Resimlerde esap. Resimdeki meyvalarnıñ sayısını ögren ve onı doğru raqam tübüne qoy. Er bir çiçekni öz çiçek savutına qoy. Er bir şarfnı oña kelişken fesnen bağla. Raqamlarnı olarğa kelişken deñiz ayvanları resimi astına qoy. Er bir mantarçıqnı kelişken sepetke qoy. Aferin, sen bütün vazifelerni becerdiñ! Saytımızda tekrar körüşkence!